Dyma gwrs tygau iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant sy'n gwrs eithaf newydd i'r ysgol a neb hyd yma wedi sefyll yr arholiad. This GCSE Health and Social Care and Childcare is a fairly new subject being offered here at Ysgol Dyffryn Conwy. So far, no learners have sat the examination. Mae'r pwnc yn ddiddorol iawn ac yn edrych ar y gylchred bywyd o'r cryd i'r bedd. The subject is very interesting, looking at the life cycle from birth to end of life. Bydd y dysgwyr yn dod i ddeall sut mae'r ddarpariaeth gwasanaeth yn y sectorau iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant yng Nghymru yn cefnogi datblygiad a lles unigolion. Learners will gain an understanding of how service provision in the health and social care and childcare sectors in Wales support the development and well-being of individuals. Mae'r cwrs yn ddwy ran ar ddwy'n orfodol. Yr arholiad ysgrifenedig awr a hanner ac yn digwydd ar ddiwedd y cwrs. Yn y gwersi, bydd y dysgwyr wedi cael cyfle i ymgyfarwyddo'r papur arholiad, sy'n seiliedig ar dwf, datblygiad a llesiant. Mae'r papur yn werth 40% o'r marc terfynol. The course is in 2 parts, both of which are compulsory. The written exam is 1.5 hours at the end of the course. In the lessons, the learners will have had opportunities to familiarise themselves with the exam paper, and this will be based on human growth, development and well-being. This is worth 40% of the final grade. Uned 2, hybu a chynnal iechyd a llesiant. Mae 2 dasg, hynny ydy yr asesiad di-arholiad A.D.A. In Unit 2, Promoting and Maintaining Health and Well-being, there are 2 Non-Examination Assessments, NEA. Bydd tasg 1 dros gyfnod o 10 awr yn digwydd ar ddiwedd blwyddyn 10 ac yn seiliedig ar ddarparu gwasanaeth. Hyn yn golygu ymchwilio ac ysgrifennu adroddiad. Fe allai fod ar unrhyw gyflwr meddygol, enghraifft, fibrosis cystig. Bydd y dasg yn cael ei gwneud yn yr ysgol dan amodau arholiad. Task 1. Over a period of 10 hours, which will be toward the end of year 10 and based on service provision, this will involve research and writing a report. It can be on any medical condition, for example, cystic fibrosis. The task will be done in school under examination conditions. Ar gyfer tasg 2, bydd y dysgwyr yn ymchwilio i adnoddau i hybu iechyd, rheini yn gyfredol, ac yn ysgrifennu adroddiad. Bydd 15 awr i gwblhau'r dasg yma. Bydd y hon hefyd yn cael ei gwneud yn yr ysgol dan amodau arholiad. For task 2, the learners will research into existing health promotion materials and produce a report. 15 hours will be spent on this work, again done in school under examination conditions. Beth nesaf? Fe all y dysgwyr astudio'r pwnc ymhellach, neu hyfforddiant ar gyfer cymdeithaseg, gweithwyr cymdeithasol, gwyddor feddygol neu seicoleg. What next? The learners may progress further or train in areas such as sociology, social work, medical science or psychology. Diolch i chi am wrando. Thank you for listening.